Senjira yawe na simambia bonera mbimono. Good morning. Morning to you. New day. Mutinyo gatatorende gwebisio mete murakera no machikoreka no mutinyo yo mono. Yes. Ekachikoreka na January yabe extended yake akindende asa utwanje nango kwera toro mutinyo kabere katutugeti angirioka. Ekiara 28 mutinyo yo bwat. Igoto gukora ritukeli by Tuesday twakora. Tuesday to Tuesday to February. Oh yeah, Mambi Tuesday. You wanna Wednesday to kanyara ne to aso murobelio. Also happy new month mutinyo gatatu. Nake weekend be yarenge ya ontamanya. Mbiya yarenge nonya antu pata wete biya kolende to wakanya saenga nko igobali biya. Nasa utwanjiri. Yes. Embia sana bano mwanju muri ndonse asobere tu akwale ne asenjira ya bena sema mbia boniga ekarotore ma imeyumurobero chosho utano ale kapsanero producer ito asenjira ya bene kera josho uta producer ite kwena kino murobero Ensakia gochera asenjira ya bene gando se asobere tu mwanju muri ngureri bagari bene ko kwaligania asomurobero Ensakia tukira Jumatatu jitari kine meronge bene isa naibere na tu na tuatende tukirima to kungunto motienyi o kabere go mwanju muri na kwale ne asenjira ya bene ujaka monaintwe na ndokora monaintwe na manga tu akwale ne tukira Jumatatu kwa katore twaragiria magana siasa na magendero twari na ali atu akiyakirwe asonongorwa usino siasa getindiete rero ngwana tro kanala se ward area ibeno tonyora na stiwalika nero uja se studio kora genza ya monenusu endara thena na ndembiribiri akorire ase ward yae anene asamatuka taraja se studio ndoju kwana mange mwanju mwena kwale na senjera ya bene kato kwaligania open 9 nyora na bogo tubwata sensema ya mitandao Facebook nyora Ndizi TV News Digital kwa sensema ya YouTube na bogo nyora Ndizi TV News uko nyora jinga ki na bogo tweet @Ndizi TV News konde karanga likia mwanju mwali na bogo tumagwetera asena mbeira siskin ya gora abo to juko bodi tura ko bodi tukolia lero rojo tutebina ngakikwa bokire na ngakirobere tukolia Jumatatu njibuna botambere tariane Brighton Makoli. We are mono kegimali tukoli nya wiki nya kegimo mwanchu muligereria ekerobono twirobere twikirega se studio nya sai no mubi obionje otwanjeire na nyama kubakaro makimake lakini torochenga alero ntolibobe mono na aye twakoganirio kubwena kwa bango ondebwensi uri gwete agakuba ondebwensi uri gwete malaria na maroira nda mange kero kende mbaro batangira septanda byechinya gitari bate iweti abayiri bao mamo mino tato mino osechianko chiao atwabaganirio kubwena kwa bwango na bali mwensi mwasiririe abamino maetegera bande bagoseka bande nkolera bali bno yomte Brighton yakora kibika gaiga ngo bali mwensi mwasiririe amate ino abancho baino tukubasabira obiyabwa Nyasaye chinga keti chobokendo noli obokire bya abwate byebo kabisa gende togonjokana na nyomba asomorobere yoko banga abana bagende school asomorobere yoko ibanga soka gende kibago naye no turamo naye tukugosabira maya emerobere bwataseri tukolia rero eikirane bunenge njere egera abantu bya mati yabo banyore ekibakolia anonse simogo tobwate kurwa mashabiki ito tima panakosa team chini ya maji team diaspora atwabareganire bene tukolia Jumatatu materero nonye kuigwete bobe niwo gwe komerani egere wiki yao ebe strong echake kere strong egere emerobere yao naliera ikirane korebya igobono nyenkurwa diaspora nyakero guito Kennedy Mirieri yabo Cyprian Ontita Kangina Nera Joiners Jared mtoto wa jirani Fen Nyambaso Silas Birong Bitange mwensi pia abo Caleb Mwetwi abo Divino Keo Laban Onami Frederick Mititi ntomaite moto bwati tukura chinsema cha diaspora iga Minnesota Banden Texas New Jersey mpaka Washington chinsema cha New Zealand Dennis Marubi no marugyo ya Irene Gesare moto bwati tia sengencho yobo kiranu kigima no nyemule 10 hours now ekarabana chire iga saa 12 iga aliange chikale saa 10 ya maragoba igabana tuwakangambia mono togo chaga iga se county ya Kisii Sophie Kemi Motangi ntomaitenga no ende tokwaliga ni mwana Joiners egera ikase skuru Keystone Chari lishabikireto liantabeti gorondia safire tigali chinsema chana nyuki ekarabana naenda ganyetebokie aenda wika chinsema cha Isiolo twakuganiria maya na indeli tukoligia yaba Bramo Mweri kurochinsema cha Moyale yaba Captain Bifon kurochinsema cha Isiolo Barracks na twakuganiria maya amashabiki yetu yaba Geoffrey Sure kurochinsema cha Somalia amashabiki yetu Chris Arogo kurochinsema cha Mara
nikioge gaiga mwenzi twabaganiria maya Felistas Nyanchama good morning baba no kwega na waitonga kwa wenire guso mwana wenire egera nayo ikira nimero buri yawe kyagera naye kibao kyaonge kuganetie Eric Baraza pole sana Nyasaye akobwera sali onsi gweta sumo birogo biamana soko balisha bikirito litangani asogo tumanya amaya onsi alegende gukoreka producer ito yo morobilo ni akoro kwa Joshua Auta na intukorogega se studio seliboa twabariganire asenchira ya bene tanyo mwanju mulingi bona wene tokora bona iga egento bono tete gokora mwanju muliria no kuire simi yao kerutorigire uchumbe yao tatenga kyoto bwate da semambi ya boniga na kurasa sema mitandao dika uchumbe abo Facebook na bo kombosi abo senara bo chat wazina yani gotobwate dia senchira ya bene bono mambia bra kurasa nsema ya YouTube bo igona na bo chat utomere uchumbe ya cha msingi ina tutumanya na nka youtube watirita semambi ya bone na nka yoberete na kyoberete ritskoli yao na kyoberete wiki ya ikyara ritukira Jumatatu na yokorose wiki yao kwaro sari tkoli yao ya bwenera wiki ya tena ya bone wiki ni ndoberetiga na abere na 38 ende kwaro beri ngaskiri okora ase wiki umanyumere twa kware ndi asenjera ya bene endobe 90 mpaka umere to machakurire ndi Steve Nero bwanso mausi umuroberi omobo kabisa umuroberi omotingu umuroberi okorose ritskoli yao na umuroberi Ensakia toko bagaga ese studio tore kina twabokire ende ukomanyina na ndo koreka na imena isiko ya Gusii bra tena e producer to show to tore nere kwene kune mto byonzi ebire nywe bigogotira senjera ya bene erinde tubwenere amo nayo mwanjumuri karora abune tutora iwone bondi ekobana ya no oro mwanjumuri ritukorigoro niona renga sense meri ya South Mugiranga sense meri wo missionary bwana ngora akora ritukoria Jumapili abantu bense meri mbanda itsara na kingo ikango sogeri nanjire bagate na Joshua Ndembamai ina renga sikanse kuna motijo anointed mission judge kidore ngena pastor judge sisaboke karande twale ngichikarsa cyane ngibera na kiendege igotoka ale sense ya South Mugirango ende tokara shirikia to dana ya abantu bagandina ya Ndizi TV ndo yanje temero beria karata nemia bagandina yako ige studio nkwana lyo musubati oli Sara ntanjira mwe Sara mo gutokwana lyo ntita ngatena kwahitabira magayi nanyanjire kabisa mbya mona okoro moticho ewodi ya moticho bonsi amayiga ikirase studio na ya Joshua nero yanchira ayatoka morasale kolende into tomoiwete asante sana abantu bamoticho okwegena waitonga mwase seneti we romwarenge na Bishop Isaboke netwini ya mtowega a Brighton Makori bya kabzinero wanense mingo kanara korone ji weekend ya check yesigino ya idea Ndizi ko nekinanga kitwendete kubwatwa gosukumule kwa isikali kumanyumaleria mbya mono kadoze kuriyo SMS ko ndamanga endete korekana imene isiko ya Gusii endro jumuraibo mabwasi miuro moja raira morodinga anigate na matukaye a 14 days na ndete kumnyoka mono naete muraiwensena taraikiraniga rakindende na nere nagende gusukuma gore barenga se county ya Trans Nzoia ekonande pamoja tie mugabana we county hiyo George na Tembea ni geba chete kurwa somo kutano ikone tachiete bono rende nere nabwati sababu atachirete ororo wakolengana ne economic advisor yayo yokwaneta se ekanisa abuli tangani mbasangeta se kanisa chisi cha mapema nyuma bataragenda se chirali chiabo na tebetenga he was out on an official mission kolengana no ne advisor ya kolende ntokumanya bange mbamo machetie ngakero kende obuno obwoba ne binte binge kolende ayunsia satura komanye akoregata se county ya Trans Nzoia bya kabisa no musubati umurugi bumurai bwense ya US Jill Biden na renga sense ya Kenya asitaro ya matukata to naro jene bakar ko bara mugasona botuki kera litukurigoro na minjoreti nandaka genda bono US yale na bakar ko kwanda na cheta katara jinse ya katara basubati demo parking jiriba okora litukurigoro na cheta ya karan sense yo mote mungajiado agate harende na ya mitigation neta kire ko bekwa ay meroberi mitigation ni meroberi kire ko bekwa kwene kibina amangana ya yinchara ni murakera ngurigire rigwara sense ya Kenya kateno bwa matobu yebwense ya Kenya na United States of America mborororo kiraje terende kwera kinanga kibakubotera na nebyombe binde igitara ya njane ngebosa nja
yarenge na matunda. Yarenge na matunda antu chitorole go chimotuwega. Unajua mgeni akikuja mwenyeji anapona. Igo na korwa Kenya kwanza na barabo mpale ngase county ya Lamu. Asibekere tasama sabo yokwene ngambi ya mono ekero muraibuense aruete chira chungu nzima agateba mono nachikulige report ya Lamu arenga ya beiro operational egeranya rego commercialize amangana yo bonchoria ase county ya Lamu. Biasa na se county ya Kisii na Nyamira mbakireta kento mgeni ngeo kya ndrede mono atangana utwa otera kinya yuna ndrede asense ito ya Kenya abo umraibuense na mochati bari bakwendete na mandamana tena imerama ya remairi magendero bego ntorjina rute kurige tindi no chipandi tigendete ko basagana abantu jinsemo awo na tete na pono ni yabeterina umuntu kolenda chiombe jaye alia oikaji kutumike nungu tatumeka bunduki adana chibunduki chonse jirane kyandiro konyara ndo bari bakuri chiomba ali babwate bunduki kabsabe getireko ngiro muraiwe sinikate na bono tikabaye kuchinungu balendere chiombe cyabo tari bunduki mwanje murira inaro agendete kokorana imena isiko ya Gusii kone sara nakana tubuli mwanje muriri tukara neria siasa ngakiera roje siasa gendete magendero naro lakini cha msingira tutakutura mabona ndwaroje Bo prime cabinet secretary ga crossi obisi ya murugio ena rende timete ke baganye rogete dieta ndiro banye rogete ponda tuto kubona ni necessary roje prime cabinet secretary musana ndabandi nere crossi obisi murugio nande inkie crossi rigu korengana ibirengere bya una kioroje serikali ende mwate tena ni ya mama mboga masura ere duroje na omochiwe mama bwasi miora omoje wa moje na k twabwetene no konya ba Kenya nande bone mwaunjore na mwaje koroseri abantu chiobizi bono mwajumure to kubona ayoroje na yarenge nesari osenjarenge nengenjo tonyoro bizi yo murugi bo prime cabinet secretary oyore musari ndabadi timeje sana akebekire buya wakebekire buyanga mwanchumulgeria ayekolanga nebirangere byao nere yengenjo omurugi bo mo prime cabinet secretary Amsalem Davadi nera wobisi meta koroseri wobisi yongo chere ne garama oikatu ale abakali merimo bali bakoba service yae ikatu ale PA ikatu ale secretary ikatu ale abakali merimo buno obisi ende yonsi nabakali merimo abo oika bakanu misara yabo igoro chenga ibageli ndi alengo asokorosi obisi eyo kolenda bono ndiganeire is it necessary kolengana nebirengere byao ai wobisi nere buno mo Kenya ekora no murugi bo mo cabinet prime minister is it necessary tolikere karangeli kia onye kire necessary how onye deli necessary na kioroche togosuka gochebo tolikere karangeli kia o wetera se namba yesimi otambe yore gorabo ase TV yao osana bakonyora Brighton makoli ensemo ya Facebook na nchonyora na Saron Tite ensemo ya Facebook abayigo Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook fan page ya Ndizi TV abayigo YouTube otonyora na Ndizi TV News otatabyenga nere yengenjo omurugi bwo mo prime cabinet secretary Msali koroseri wobisi bora toma ujumbe ya mwanje muri elio na liswali la siku riboldio lituko alitoa kubode bana toma ujumbe yao esa tutarenda senseme ya check yake onandike tongireka yake taba mwanje muri ito bwe mambi ya banatakira manyena aba Kristo osaba botani be kanisa litukure ona boromba sogete bakari kwamereri mangana Supreme Court ali abachaji ebe tibena abanta aba jigei lesbians yani abanta batakete kutwaro bwanjani egwende ya mechende batete ko form ekiombe kyabo engoro gurikari litageta LGBTQ ngorosi bakale ngorosi batete kiombe kyabo kerosi gwe nende kebe legalize ndio record ya dana mondata kego victimize ngorosi kiombe kya lakini ndio jina babwata ni bechi kanisa jidini njia soga tiri tukuri kana na chikatena obunobo kabara obunobo senzi badana barumbari go chwanja bano bamuburi Anton General aligerelinga nelio ne kotie dedie abadana yaya igensi tiri go babuya igobone ndi twanje nanje kolanga nje yaya ekiagara bono rende na nyasaye ga tonge to mubarana tomente kane ngaire to jago yabasaje bajikorusia bana basacha babere osaba subati babere ngai bajikorusia mwana eyo inaonyesha is the end of times asingencho
aye mwanya bantu uwezi tumia akili zako kugenda mamincha no kwa Nyasaye kugenda mamincha ne Biblia eri Nyasaye abege tororo. That is very unacceptable. Nto wancha ntwaroche abaraikuru kanisa yegi Adventista ntwaroche even from the high priests yabo Anthony Moeria abwe diocese ya Nyeri na akane tekera bato musagirikano nabasabange ase University ya Dedan Kimathi ritukolia Jumamosi agatebanga abumbo be kabisa tekunyarekana ekiagero kuno kwenda maminjana Nyasaye. And how can you go against the against the Bible? Na maana makongu sana agenda takwenda kwa sensi yake kiana karongorora bantu bali bali ngase kotiaria akibaganye ndo kubona baroja bange sana nebyo ni byapo kurigereria mbire byokogosa meteka to kwanekene no nebyo ni bya mbire byokogosa meteka rote na bono musaja ono ngoko bo mukungu no mete bono ndubona mu Gusii gato gikiri gende gito dena ya ngenyora abana baito ekiara rinde gekonyora abana baito ensi ya sarikiri igo mwanju muriria nakito atatura batena ya ibimbe bibiri kanisa na bya kandi byatena ya obuno bokabara obuno bosenzi yani ibintu bitaji gotokonya asensi ya Kenya na raito atebrina engana buneyo ya etetiwe I think ne kanisa nene eriere ya Anglican yes tokaroraga iga Ole Sapit yoromo archbishop bagakana mangana yo bagateba yaya ndoro kino nyine nse ya US ne legalize ibintu bunebyo zinatambulika kurende eyuniga kwenda mamincha ye Biblia na mamincha yo kugani kwa Nyasaye na Kenya rende nkitokubwaterie ebintu tigato stand by the rule of law tumanya naki mbinto ki wanarete kwalalishwa ande mbinto kibiri bitagwenerete koegwa chingo. Uya kabisa yunarabona ye biro mwanju muri gatura odena ali aleta korekana imena isko ya Gusii kerga sietoga no kumanya na ukoinyoria na kotebina ngendo kubiri bene korekana egona lito kotebina na ali aleta korekana teto anda sense moya check mwanju muri turari nambara bya bari me yumuro tore na usini tutu eto we kwanere tuko tuna jongeresha bekaye trakine tiganda siomi bere isato ekerondo chigega inje nenoku mochere kurwa isebania boda abwakiribuya embura yatua obotuko bwensi tunashukuru Mungu wiki ya chakirebuya ineno kumochere kurwa enseme ya isebania boda wadana wiki imeanza salama salimini Morning Ndizi TV kurwa ibeno ward tunangoja mheshimiwa enjoy your day hapo studio myemono ekarote yani gomuganye to mheshimiwa gekora gense ya maneno mheshimiwa atakuwa ndani ya mchengo ende tuja kamangana yuko kwande wodi ya ibeno biyamana ekarole ime ye studio biyamana 1% Thomas Bundi kuro majoge kirongoroli na umurugio ya Petrus ke muntu bawo dena wako tundi kama kawaida no bali ime yumoro biyamana Thomas Bundi amo no murugio ekaromole ime yumoro berio Petrus ke muntu mete ubone family turire kabisa bana bana bako nyambaroro ibara TV yabo Hello Ndizi TV Brighton and Sara bwakire buya tomo toge Nyasaye asogo twanjera gochaka litko buya Sara nyarango ntita mbuyemono ase okonginyora bono mbuyemono dari era kinende ase list eri wakwana no aroya mobo nande ame wagire shukrana mbiyamona soko monyora ase mambi yabona mbiyamona sabana tutamaye SMS cha ino kada nasara neli baga ara temimbarabi bara sensemo yae Brighton tolene bahati kiagera ni watolina mashambiki abange wethera sensemo ya Ndizi TV News Digital echi ujumbe cha chirega nande ndete yeirole kumaanisha kwamba ni kila mmoja mwanchi wegeta seni yake kia Ndizi TV omutangani kigima gutoigorera litikolia rero nigakorwa Jared Orure Matureti akulira koro chinsemo cha Nyachichi egotoka ime ya Kemera Ward asante sana kiongozi Safania Onserio koro chinsemo cha Ria na Bonchari agoteba mark me present with Abigail Nyanchama asante kwa niaba yake lab technician Lazarus Somari Peter Ngoge Simeon Atuti Gesare Eva omwana baba mwanda malaika bw'ichi radio amenya basweti makwari mochokoro moranya nyaliansa mugendi Dennis Mbusurengia na Jackson Kinara ayo na maiga korwase kiongozi Safana ya Onserio Joshua Sagwe agoteba niko ndani good morning pamoja hadi mwisho korochinse mochi ya umogonchoro Moses Happy Kerubo agoteba from Doha
watching you live. Natuma salamu zangu kwa my dad James Oigo, my mom Teresa Mora na my wife Happy, na watakia new week mzuri kabisa. Asante kwa chinsa mocha diaspora. Keystone Chari yagoteba niko poa, wishing you a nice week ahead. Maitari chinsa mocha na nyuki anagenda tukwerobelia atari wika chinsa mocha isiolo litukoligia na ndio twakoganiri esabalingi ya kegima. Omaturi Vincent yagoteba koro machoge bora witongo bogesango seito naonde asante sana. Omaturi Vincent yesa gokwanirania Kerry Esteri, Abigail Nyanchama na Abigail Nyambage Abi. Asante. Evangelist Simeon Onyuro agoteba from Pipeline enelisha pikiretori nyakegima agoteba Pastor Simeon Onyuro amakwani asobonge igonkobokia omongino ne Malikia Mora na omwana ne Dolcas Kerubo batwaleli tukoligia embusrengia korwa bonchali bo mwancha goteba niko ndani no mheshimiwa Honorable Doris Donya Toto Aburi bia mono sana embusrengia omwana babo mwanda korwa bo mwanda na Morgan Aseta Moses kiongozi Safanayo Onserio Jared Orure Matureti Tunda Green Philip wa Utawala Simeon Atuti mwana zilizopendwa Tambo Sekerario Joseph na Umaturi Vincent mbia mono sana boigo Masarina bosibulio kwani wegaiga lab technician Lazarus Omari agoteba good morning akabeka alama yobwanchani agoteba batuma brothers Dickson Ongoncho lira balia bonchale kiongozi Safanayo Onserio Masarina bosiburi Peter Angoge Ruben Obure Lamekolo Mwanzia Dan kiongozi Novio Saburi Ruben Obure Lamekiolo na Magori Machuka na Dani kiongozi. Asante sana asogotuma maigao. Moses Happy Kerubo yenaya soma kura jinsa macha doa Qatar kesto onchari na ya soma kulindi na tubwatete wetra jinsa macha online. Asante sana. Morgan Aseta Moses good morning korobo Makombi Kiabusura. This is our first shabikireto korobo Makombi gali Kiabusura agoteba wakire bya wapi Beatrice Nyambunde embusurengia omwega na Joyce omwana baba mwanda Fred Onduko EPK Yendere Douglas Ogega Osco Mwange na Homeboy na omongina physically. Asante sana. Just asomo igo baba getutu agoteba korwa isiko moino imeyabusia boda locked up Ensakia mpaka omwali. Asante abwese boda gabo batebinga Ndizi TV mambo yote. Yuni yule moja agoteba following team diaspora tuned. Good morning guys. Agoteba tuwe na wiki nzuri. Asante sana baba Yuni yule moja. Edwin Ratemo na erankoro chinsa moche county ya Nairobi agende tokotobwati ya kegi matoto la Kisii. Agoteba good morning. Agoteba Fancy Kerry atualeli tukoligia Mama Regan agoteba tuned mbia mono sana. Alfredson bin Kifaruson agoteba ime buna botambe kura chinsa mocha kure Soi North Sitoito tuned in. Asante mbia mono agoteba show iko fire akabeko mulira abu kabisa Matundo Teresa a morning Brighton siasa tuako siasa ntuakora wacha tukule umaskini sasa but Kenya saa hii mahali imefika lazima utumike. Okay, yes. My friend ndio lazima utumike, my friend ndio ukule, but for Kenya ni scam. Edino mwenga kurwa Kajiado agateba present watching live. Ichinde karangonya chakira abo. Buya kabisa mwanyi bona ngikora swensemo ya Brighton ya kego kertuma kwa na sinsemo jidike sema sinjinge chira akindo mbayo mbia mono rakizo kwa kina na otora mona inwe ichini ya kare imam no ari miyomoro berio kuranya ntraga na rock ndani erikibaso mo mege kurwa gitwebe kama umwane mbosh katambe kakienda dokanya kyogiro masagara niko ndani mbusurengia no ari mikoro sema jidija bonchali mamwanja ate yako ndani kabisa brand sagini kurwa ibeno ndani kama kawaida Zinia Hedigal out the Dunde in Zabron Sora Koza no Alcursen South Mogirango Kem Sofi Motangi Morning Sara Brighton na Joshua Kurunyango Junction Bwakire bya Nyasao tuanjeire tumeona wiki mubia na siku mubia litukoli ya asama sabiki onzi Ensakia bila kumsahau my daughter Joy amewasalimia sana na into amukwa nili mwana Joy na kwa ndase school bono twakwa ni litukoli ya isakabo osinde korwa magombo no alime yumorobelio na abantu baye Lydia Advred binikufano ale omoturete Vincent nere no alime yumorobelio na bange ndoche mura somorobelio mbiamano olisaro dana mbiamana soko monyora oli na rogo Chris korujinse mochavo gusero raganga no alime yumorobelio mbiamano Tirisa omboka Tirisa nera gotewa chinse mocha Madare Note pamoja with Risa Seria ne Damaris Kemto
yombia mono sana. Eric Okari omego baba gichoncho nera goteba good morning team Ensakia Sara na Brighton, mark me present from Sugubo PAG with my dad Richard Mose, Mom Josephine Mora, my brother Lawrence Mogendi, Faith Walter, Adriel Visera na Lena. Tuko ndani ya Ensakia Monday hadi mwisho. Just have a blessed week ahead. Mbiamono sana Charo William watching and listening. Akaweka alama yo bwancha niga bagoteba from Sensi county ne ya Kisii. Daktari Henry Ochoki agoteba Koroitibo City, Kisii County. Niko ndani Okenye Dismas wakirebya ntumeto se kwa bwenire. You can tell us kolende kwa alikire ujumbe whatever. Good morning from Igana Itambe Busamaro Nyamira County. It's a nice week with a blessing of rain. Blessed day to Daddy David, Mama Isabella, Sarah Ontita, asante. Brighton Makore, asante kwa niaba yake. Kemumabu Ontiria, Heavy Papa Shakil, Etureti Agichana Wycliffe, Petra Mukeira, asante kwa niaba yake. Generali Gichana, Honorable Mounde Jeff, Honorable Stephen Arika, Ngomwatora Maiga, Ngochara se studio boigo. Honorable Stephen Mogaka, Yudo Mabungo West Mogrango, asante kwa niaba yake. Chanel Kemi, on Johnson Dieki na Zipi Silipi awateba mvua ni baraka kubwa awakabeke kombe gicha yabo wateba good morning, asante sana. Okinye Dismas ntuma ituse kwa bwenire na bogo totebya omwana zilizopendwa atambo secretary okay awateba Mogonchoro City watching us live. Mbiamona sana mwana zilizopendwa ngagerete nentunde ya entanga naro dire SMS to wakangambia mono kirage krochense mecho Mogonchoro mancho muligeria na eto bese go tuwesiko gendra go tuma ujumbe yao maite ujumbe igeminatinga abuno togo boundary abuno togo tware connection into amona egabu ACTV yao osoli go tuligeria gwetera senjera yesimi yakoboko to wakangambia mono kirage bona kabamo na intugo ikomoelio ekero bono to wakangambia mono yo minto Brighton ngo tutebya sito kwenda Ensemo yende studio kolende Dani kiongozi. Good morning. Whatever from all Manchester United fans and my friends. Amete Manchester United karati kama ngana yo Dani kiongozi. Kolende whatever lab technician Lazarus Somari, Sa Nelson Ombuye kiongozi Safanaya Onserio. Nyaps Ontirio Onkendi Jona Ondieki, Justice Somayo Pinches, my sister and my lovely mom Rose Kwambuka Ombui auteba na wapenda sana. Curious Teltimedo Sengwa Soma na boko ina soma korwa seseme yende ye studio mbiamano Curious Tel kurobas nyaboterera Morio kana mama Mary Nyarangi my happy Ibrahim na bana Clinton Alpha na Eugene Brighton emambingia as daddy wa daddy Eric Mamanyo Soro Mature Vincent Lucas Arai Diva Yeskim Omo Jaredi Teresa yo Curious Tel kujinsa majiria obas nyabotera tena nere no bari me yumurumi mono manjuri ya mashabiki kwa kuchangamka asubuhi ya leo karoto tena intuno tore mono twene kilina ndoli ntutweka no mura seseme yumoto moto bwa asenjera ya kabisa seseme mtandao asensemo ye TV mbia mono kankote butamene keroso ko nyumba mwao to kunya ko bugoli TV yao ngote na genda seseme mitandao o Facebook nyara Ndizi TV News Digital wa seseme ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News ko nyara jingaki na boto tweet Ndizi TV News kwende TV ya kora nyombabu kenda kutobwatira nerituko dia daraja mbili abantu bakona bakoro bonjoreri no nyimbra ge duete bono ndogo tega bonjoreri mwete jinge ninjia bora kanto karko be jinge njafati na ibye korali ko nembra ke godwa wano to jine bindo bije bisa seri akeigo ebichenji sorongo rwagusi kanya satu seneti nembura na ne kwende nerira baligira ntu wagira gisokoro jido byana bya bachoreta sorongo rwagusi mwete bya rojan stagano distantore osen centro toro gosegaira kini gisokoro jido jigatera ya ano toko beke kambi mpaka tororo mbya mono mwanju muri grande tutobwadia adrogira jana jigida kemeronge tato na isano nemo asichinse komine jabono mambia abantu tena ntoko na sense meresu do kwirna tuma kwira sense memba kaseti na tote na mbindo kibigendrete ko kana sense itu yakene ko ndendo akubodigana ne njarenge engenjo mu prime cabinet secretary yuru musalim davadi umurugyo yakorose rwobizi asense itu ya Kenya obizi oro jingere ngitere jo konyo mo Kenya abo tumira ujumbe ya withira se number ira se skin ya ura abdo tena sense mende studio to kuirana tumako gendra nimero belito ya kiralitu ko anena semambi ya boni gali tukura Jumatatu digia ena Ndizi TV bwanzu buomogusi.
Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkor kuma MC Migi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Nga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonspi #yekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengeryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Jumatatu cha 14 sita D2 PSV Burundi bwa Bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'obarema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bwo Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana y'ebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange n'ekigambiro kya Kisii Low Court Gusii bakiresimi ase namba enoti isano n'ibire enoti isano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miabono no manju mune on list na de kartora sense mirinde studio karachushwa jikora nera bna maite joshu na maite na to de impata to ko ba to kora muira nera muina nera ra kora bune mirimo ya yere na ndo ma utuira ni sembeo embia mono manju mune karwan tuira ne kora sense mite kuira sense me magaseti koro indorje sms yeno jigendete ko waga ase studio bali ba tene no bali me yomoro bali mbia mono asinte nyaboke ote ano ole me yomoro bali list ni kiboko yetu na wote bete na ni kiboko yetu nduri ko mojando babwati abana baminde cyagara ni gomogo to orusera ritko lyabaligiya na to manyana ningegendera sense ya ito ya Kenya insinti ote abego right mbia mono sana and troche Charles Luanga ogato nero soireme Charles Luanga goteba count me in narulika igoro yeli boli twaboli bono mambia medicine liboli twaboli na kirende na mbia prime cabinet secretary musa mdawa di koroseri wa obisi yumurugyo so murugyo ay koroseri wa obisi kwa nyone na nyerora enere yaro kwana na yaro te abuna yalende na ke kalebo igo tiga kilo montaro seri no nyena ba MCA baro seri bagabarugi baro seri we ngorenge na tinda kiningo yelinde kolende na yaro no nyene ya baraza goteba water morning God has given us. We thank him always for the blessings. Good morning, Ensakia. I've warmed up this morning, ready to listen to you before I go to my Ekebago. Sarah and Brighton, you make us proud, and Salimia producer wenu sana, sante. Mdavadi and other leaders, let them know we Kenyans are not interested to know their wives, what are their names, what we want to do for this, what they want to do for this country. I miss President Daniel Toroitich Arap Moi. He ruled this country over 20 years, but we didn't have even first lady or first lady office. Na tulikuwa na maziwa ya Nyayo bus, which was free for school going children, even you travel to any place. Particle was free after buying something kutoka kwa duka. Let them leaders give us a break. Inekerengerikia ekoro ase Eric Barasa Santa gotebanga miseti amatukali yo morayo mukoro. It is not necessary erendo je korengane message ya goteba teli necessary I way obviously eri yamboli rake na kisakalia makori moginda watching live from Babazi Nyamaruma na Victor Mondo, Matiango Mondo, Peti Ndibu, Silvanas Omoro, Fred Nyandika, Monsioma Evanis Maoza, Moses Inaboigo, Wilson Kenawa, Osor na Joshua Onsongo. Eri ajara diraki lakini kwa enyora tole lakini nate abane nario kangagia na rende buna prime cabinet secretary ka kwa gumurge ka kwa office ana ba msie bona burgi baba de ba office akibekanga tigakira abaraibonzi abarugi baba ba which office including MCAs asenge nchobono ebyo bintu ba bikale gokorwa sense ya Kenya avieleweki kwa enyora tole na ndento gosomeli tali yao kurende mbuya mono sana iko gendera utumekere kiao ngakioro ja nerebia prime cabinet secretary spouse umurgi umusari mudabadi ai wobis ndo bisengi ujikora
ene faida ya Kenya na tumekerengel kiao wetira sinambira siskini ya wetira sesema mitanda gatwara gatokwira bone ya masemo weka sensemo ya magasidi tukura no botambe ngo tware gaseti ya The Standard na incheri ngo tware gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard ni gemore keretebu na ngaki ekyombekeri ya Kenya Revenue Authority na kibono gikare kurigereria mangana ye tax anekerobono 1 trillion ekale na debt yani ili den kale ya 1 trillion ibono era senkoro ya Kenya Revenue Authority yetakere kurigereriwa akorengana no munyakirugo Kenya Revenue Authority ni gateri na bono nigo bagendete kurigerina ngaki abo bisagete ba beri chimwe ngoro unambata kan tax yabo buya ibono etakere kurigerina ya wikingane chikurigerina ri Kenya era nyore mangana ya ye tax kuchibosio oyo Anton Ngaura oyo le board German Kenya Revenue Authority ngakia deberina bono 1 trillion yeye na beka bwate emechando maketa gerera rigiruna ngaki Kenya ekobwenera nindo jino muraibwense no are sense mabwo ekarate na a country yeye teri na animal farm ositeri ndi animal farm ose shamba la wanyama itino shamba la wanyama wasometa mne kitabu hiki okay kuna ngekere Joshua someta shamba la wanyama ngero kabisa alia shamba la wanyama ni chengereta isikega jore minyama nguruwe jisimba goja ngero bono kiro mtata na ninjo monne kiro mtata tu ikaranza lakini murabensa tena country teri shamba la wanyama ekera bantu bande bakumachugwe korane barabanne ekobwa bane kuna tena go ikato chikorine society oika kirege ntokaru kere fairness kiro mutaka ne bango ebeningo eba ene baswe basenga oikana ebe kana bango kuna na inje ngwaka na kosebu nonda gwaka na uri konyora ogoke ayundo jenaro ale gaseti ya The Standard mono ekandoje muraibu wa mabwasi miuro moja wa Kenya Raila Odinga uzingere watabona esabari yaye yogotara mpaka State House tiri gutangu nonde onde tayo gosuya miroberi yaye ekara na matuka make matuka make atigera nigagoja ekerobono murai bwense yo ani murai bomba simioro moja anyarika gutangu buna nabara betaenda inse ya US oniga bekirwe ban buna nabara beta agenda asense yo ya US but why? Tadi ruto omuraibo mwazi mioro moja Raila Odinga nigo bono korana nigo ban ya debe na bara betara sense moya US kero ya rakane bana bono lende na endelete na maandamano yake gosi indubia bono korana masaibu ameanza kuandama America na erikomokani korana lende na bara betara na jinsi jisko kero ba mura mangana AU bono na ndo korana lende na lakini Raila nera ngote ana taliero kwana si sauti yake kumbe ni sauti ya Wakenya ndiadora na kiosuke eusuka gochibozio opinion nerulwe gaiga na colonies you agara na demonstrations harassment of teachers ana bible ni ge kare kwenda kuna amangana na aratara korubia sense ya Kenya yuna ramurike ira sika seti ya The Standard karono na Kenya sha inaki murugibo moga mumuraibu ense ya America Jill Biden aje tasense ya Kenya ngakyo meranitina basubati boigense katokoliya nsengima amachibu yobajole bonne asense ya Nigeria ni gakagiri kuchukoraliwa daikende yon skurbo ni ga ekara expected zone dwaro muraibu ense ya Kenya mokoro urupinyata neno arasense meribno yomo observers bono mo control of budget no jinade debna governors ni go bono batakeri kurigeri goro ye budget funding ziriba kwe goro as national government grara kanno botutukan koro kana bura keno eba uchibeze ibese njiri utumeka buyase ji county ndo jina arambrigera sikaseti ya The Standard ebeje ndanga gorende ninchikugara uchime enego debi hasobogari pia mono dochenga chidega chiri chiokora tumanye igoro ya Ram Hospital ando chenga chikire igokora tutebi manko igore gazeti na bango teba inde kero konya kugora kirongo kwere wikasi nyagitari ya Ram Hospital babwata bokore bakora kira litiko litukure chuma mbabwata mangana urinal tract na kubato mojando ina boko endo nyoro bwenia general surgeon ngira lituko na boy kororo amangana yeri yoburwe lisangwa kira lituko ya Jumaine boigo na Jumaine yumba bwate gokonya abana bali babwato mojando aho iga marwere abana na babana bakwendero bakonywe lituko lya gira lituko
mbabwata mangana yokuliria maiso na kubwata bo michando ya maiso na bakwenda na kubwata machando yigete kyo mogongamo ne chinengo na bakwenda nando kila rituko ya ramisi na bakwenda na basubati batagete bo bweni bwabo mangana women reproductive na mo kali murigereriwe kila rituko ya Jumatatu na ramisi general physician gutoka ari na bakwenda na yonyoro bo bweni bwabo so bolingoli bwabo kuna taiko bakire namba bakire na 0705239289 ngirore bakire namba 0705239289 boigo embabwate college ikurukuna ram training college ekerutete go sorro ekerutete go somera diploma in nursing kerubate brain na bago sorro ekerutete go soma diploma in clinical nutrition and dietetics eyo ne minor na bago so abonyoro o masomao osunyare gukwemanya amango chikokonya abantu jisa matukare bozu certificate in clinical nutrition and dietetics ine certificate ekerubate D+ mendire na bago ikaria ekerubate rusiri osesi minor diploma in medical social work na bago so aselam training college certificate in medical social work ne D brain ekerota to kora certificate in theater technology na boko nyora na boko soro so kweli ki soma ekerobate D+. Kerondo 0721332105 ine nambora banyore usebanyore na 0717002756 ina menora nyore abuase lam training college na boko bakra 0727905649 igo na boko eli kyonyoro so amasomo aselam training college igotoka somochi obosomo mbia mono sana yobuto Brighton asokobekengane yiboro ngegoro ya masomo na igoro yobo chenwa senyegitali ya ramu tigango iro mwancho muri wikase gazeti ya The Daily Nation era turaranga na ria iro bolita sema mbia bono litikolia Jumatatu ekerengana emwamo eregabo ase gazeti yo page ya mutukege mose page ntangani neli murekeretenga exposed governors bad spending habits ona nigo ya siuli gunga bagavana sensema ya bagavana mbaro babwate naro yo kutumeka enibo ya serikali usenibo ya bananchi asenchere tabwenerete nekyo gukumia Brighton no mwancho muligeria nelinga ekeroba gutumeka chibese chiga mbali ko chibeka samagendro buna yechipara ayechiskuru chinyagitari na amagenderanda mangi kolende nigo baguchitumeka ase amanganande amangao. In fact kolengana ne chiripoti liko chikworokia nga gatia bagavana bali batangaine ose ase naro yo gutumeka chibesa bobe ndochenga no mugavana itokoro ase county ya Kisii na role top ye list Simbarati akawira Mwangaza na alega bobwe county ya Meru Ntomoroche Isatimami oyiro mugavana bwe county ya Lamu wa Vinyandete mugavana bwe county ya Machakos Ochila yako korwa Migori Susan Kihika korwa Nakuru Kimani wa Matangi korwa Kiambo Julius Malombe korwa Kitui Kenny Lusaka korwa Bungoma Mutula Kilonzo Junior korwa Makueni abwonga tia bagavana bali yatogekirengani kwa bakali gutumeka chibesa bobe ko sababu ate naro yo gutumeka chibesa bobe ayonto yaligereria century yobekirano asepeje gatano na kabere waiga sepeje comment chukuligereria ngabono nigo chindo chinyinge asense ya Kenya chachakire kuoma kubwatekana numurakero motindi ogendete waka chi county chinyinge asense ya Kenya ati abo ase county ya Samburu oroche rwa ewazongiro nigo rwa chakire go dry up nabamenyi bansemeyo nabo bakonyora machi bagutubeka kulende oise kuligereria biche eregabo ase gazeti nige ya orokiri ebiche bitigarete mbisinini na inyoranga county ya Kajiado ntwaro chaba subati abange nabamenyi abange batwalira umuchando buno yo Brighton ateba okurwali wasinyagitali ya Ramu urinary tract infections asengencho yo gutanyora macha maya yo konywa machi negasine nyinge gukora somobere igobona uruchenga chindochi chinyinga sense ya Kenya tali chinsama cha Kiambuga ali chindochi cha chakire kuoma asengencho murakera kulende to wakarenya sanga mbiamone dalili yembura ya chakire kororekana waiga sepeji yakane ntoligererie inki omuraiwe kya makiazimio la moja one Kenya Raila Odinga enkwana ya ego chia said the West akobatavenga don't meddle in our affairs mobesa weswana ni akavisa gosekegima amone biasara byaito aiga Kenya
aya nigagocha ekerobana Azimio chief aboririe gusaka machumura bwense Dr. William Ruto asokogania kubwatesigwa ne chinguru gose foreign power to impose sanctions to him ngwego yo mtona tebanga abono Raila Odinga ebani abekiro tabese gotarira kiro kendense ya chinse chiangumbu monense ya US kulende anyalre kobaka kumumocha Raila gakumomocha Dr. William Ruto ase gotumeka chinse chia maiko komubekere bitango ngataba isegoswa kulendo tebiri the west mbaba isegoswana na nebiasara vira sense ya Kenya. Ayuka gendrete alialenga gazeti ya The Standard na alinga obo bali bwechikura. Vote counting is underway as in Nigeria as the tightest presidential election since military rule ended in 1999. Yani ngekene kikimeno kiali ngege kongu kegima korwa oboteneri bwense yo orwasa mabako y'abanajeshi umako 1999. Turnout ngo yarenge eye igoro kegima ekeraba abantaba kegusaba sae nabali babalenge ntunda yabentanga ni wakachikura basogeta sobongeri tukole Jumamosi na wakachikura echo nonya cyanyure twe asechinga chinkenke iga gusibitango bike chiriboti ngo chikura kyo mto Brighton inga kerokende ballot box snatching and attacks by armed men nchiaro kanete mdogo kolende achikule chinchigandate kubarwa ande buno mintateba nchichikora liwaya ase soon muna chikoera na bagukora kubara Waigo gukore page 39 ni mulikeretenga na kia club kia Manchester United wano yakore to murakera bwege kombe murakera konye noro robwe kombe ikyo wane mbura yabatwerete kigima togote banga heko pongezi awatanga mugala umue na haki umpatie ekongole ase club kia Manchester United na mashabiki bonsi ekeretuinere ayo mobo shabiki abururu timu yo ya Manchester United igobo no kongole sana ayunto ya soma sebeje 3 na kiandase gazeti ya The Daily Nation. Bia kabisa nje ni mimi ni shabiki shugu wa klabu gia Manchester United na Shabana. Ebida bingo togia sense ngima. Ana sense akengerege. Nje FC Leopards. Lakini kana ngo tirimba ko chalende Shabana mbura rasmi. Nje ngwegeri oso Shabana. Bia kabisa mwanyumere kalto tora na sense mbere mutu kwa kitatora mnyokia gase ma magazeti. Beja gazeti ya gato ni kamorikete na feast yomo rugi ebo murai bwense ya America Joe Biden kiatare tense ya Kenya mugano eno likirabo boyo kiajete no nyogeta irane to jiso nka ausirane to US ngakianya ka otarira chi samajiri jakiro no murakera anene nense ya Kajiado kana tetabinense ya America ne jikobe kemero buri kwera kina kibao konya na nense ya Kenya beji akanele America igorona na ki 1 trillion a year and paid taxes ngakibona endete kuri abantu motu anene bali baraze kyombe ya Kenya Revenue Authority amone serikali ya Kenya kwanza beji ya gatano nili America na goikatotare goika state house kama tukatigarete ikomi oyo no muraibo mabasi mioro moja wa Kenya Raila Odinga uradiba yobona ama tukaya ya tebi serikali ya Kenya 14 oikaba ende maandamano mass bakore mass action babono tera atigire ikomi rero kwera atigare kianda na sabali yabo teriko tenenwa andete gojeteneni goikaba kore na balengerati na ndo ikaba maji mpaka state of Zeni kwanda bekara ngiri kurigoro alenga sense Mary ya Trans Nzoia kera ngina bara ibande muraibu ense Dr. William Ruto ne ganera singere odabuna na hachi kuikarani chira chira leta ba Kenya anekrale kurigie kero kyuburaibu ense ya kwanda ekrale ngasense ense Mary ya coast ya bu litukrigoro ekra tara na tara coast ya liba kaigona chigas litukrigoro nande mbale ngale sense mo ya ma gendero ekra uskabosio beji ya gatano monele mugade gorona governors ngakibono budget control kare bakare korutar na chinsa chintindi war of words igoro yoko release chief funds Besanjira bwato goja county kana chikaro control of budget karo wadena more robert biya abo kabara bole bwa rekana na chibasinjira tumeka bobe murato tenga kitumegete kono kora chinkwana osichinsa chintindi jagere kurutua agati ya bagavana amo nekyombege ya control of budget kiodena yayo kamara beke robert biya ende chibasima kubwato goji CNC ya OCS county awo
bono na bera chiko betere na kire county ke chiko tware national polytechnic eri go train ose kwegeria basae ngaki badagere go tware na chigasi cha maboko eri go create job creation sense ya Kenya yuna rondoje agendete kumurekerwa ase gaseti ya The Standard abantu babere nigo bono babe ikurunya gitari ayani gagoje karwanya de chingo machintindi ekero ya majigiti korokana classes ya de jigwate kari sense mo ya Baringo korangana Baringo County Commissioner Julius Kirhagu nigo wana nyareka te abuna yaya nigo babere nigo baigeti kero nigo bairetwe asenya gitari magega yendege yemo kogwa sense meyo ya Baringo yo aircraft clashes ya beta sense meyo ya Baringo nigo bagendete konyoro bubweni bwabo asenjera ya bere tenda tigera absara ayora gende kerne kira sibija tano kabere ogotogendere mo gotira sumutimo gototimo kakto makwirana bia mono toko basabiro ko wena kwa bongo endege yanyore tumu basukano litkulegora nsema ya kambi ya samaki ase county ya Baringo ndaga nigo yali kurwa ase county ya Narok toko basabira tigato so ya sepeji ya kabere gazeti ya The Daily Nation ya sobwango ne ligoronga maega ya BBC we expose obo wintebi bigandrete asamangana ati farms aiga sense ya Kenya ageta senkeligo se company eri anyara ko bagikerwa mono asoko asioliwa ebintu bigendete gokorugaria enjera basubati bakunereriwa enjera bakotume kwake bwanchani bamanya konyore meremo tokanyora bange batigeirwa marwaire abande batigeirwe amarito bono the major osebali bakwane tumono asobo bisiobo abo asioletigwe they are yet to record a statement yonga wikabono mbaranya kwa bakurikia a statement somera yororenga na kigeta seni ekyo kya BBC kyanya tuko bakiwasioli ama saibu aliagendrete ase chinse mecho anene monorogongo rwa Rift Valley naro mugabana ba county ya Kericho gakargure gure gatine gatena yaya abanta batunyari yani mugabana ba county ngagirite yari agenda Eric Mutai Eric Mutai ena kwana tena yaya obukabaro wabero bekato kwana mangana no neji machine jiriyo doreja abantu beto batigire meremo abande bawe kabati honorende tetra nga kiyo chikoba kiri to kiasioliwa ko roligeria no robot yorobe lakini egento kelima tari state yoke koleka none county se komurekwa none chobisi se komurekwa ise komurekwa egento ngero timena basubadi bakare mukare ji wiki verso gera basubadi bakamurekere bono not wiki verso ise gutagara basubadi bari angimye ya mabakwanete ase ekurenderia obobisi obo abange babo mbabu atikende they are hopeless in life ona koranga ntachieti gaiga ntachieti inyore chibese icho abana bana nkorara balinjara it's because of poverty it's because batabuati musaado ndebwes ona montaga taba it is me and me alone nkwanga nkwira na gochinyomba bana mbago chakomanya agitwara no en bishop yonde onyanja kurate arina ndubwate no university 6 for marks ena lindo mondada na akide matinge tetiga mbekera marks na botokora na tokora it's everywhere obonto bebinte bige bibigenda tokoreka iga ni naseba asiolire asanga tarasioli wasanga ange abanta bange bale gosene chiabisi exchange nkero efeva nero akoreta akamanya wako you etali right onye muntu tali ta qualified mukane nga you don't qualify onye muntu na qualified moega sia genuinely alitorasuke moto anyway no kwigana waitonga alichiko ndiche naende kenki aroki gentekem kwarochinga kire section na basacha batenenerete asenseme ya plantation kumaanisha wanawake hawajapewa hiyo nafasi na barabu batenenere naende nonyena basubati sibatenerete nanya kugento buneki gosengo takabale favor kurwase male applicant bamanya kurwega I don't know what's mutanya kuigwaro lakini nende sawa tusuka bose mwancho muligereria ayo mito Brighton no mwancho muligereria mpaka Joshua uta omo sacha na ara yo maseleta George Kamau wono wo claim nganero monyene omorobelio nemis kolengana na George Kamau ni agoteba ngamba ikaranse te pamoja ne ministry gose wizara yechisemi na babwatani ao nera akarubirengera livyaye igoro yo morobelio yo agoteba ngabinte binge biri arwete serikali na biego kolere mirimo igo bachire mamincha
encha yoko igwana babwate na kikiagerero chira sekigambiro gochia goteneni omoroberi oyo asengecho ne idea yaye asebono omosoreire omo cabinet secretary which semi osoreire attorney general na Benson Omondi oyore oyomo abwa oba employee ase wizara yechisemi ni agotanga ninche nalinge pioneer morobeli name is my own batara mwaka no bachiro kora mamincha ninche bale kuigwana agotebanga yalinge very official batanganire babwatukira morobeli oyo behind his back wanagotebanga oikaimukie getambukiro tayare ochire asikigambiro gakoba mocha samago ama mocha manga mangi abokwenyorera bwesomere ayu asenchira yubekira nuke gima epeji yakana yo mto Brighton speaking inga basubati mbagwanete kwa mabaga asechi abisi asechi institution omugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru nigo abekirenga ne yo chinguru agotebanga it's high time abasubati baligichimemeremo ase corporate abasubati baligie mabaga ye birogo bya leadership egere tonyale ko batoko balance nonye ngane elia 2/3 gender rule te wikera nonya basubati abange mbago soka baliye birogo nga yakwana ali tukole Jumamosi ekerekera neta sumo sangerekana all ladies in leadership breakfast asensema ya Royal Nairobi Golf Club ali tukole Jumamosi gabana basubati mwasegetirwe mosoke muri yibirogo nonya tali ase siasa chikampani chinene corporate apply chigase chiga egere tonyare ko batoko producer go tanga ya basubati ba chikoligere ndi chigasi chonye bakogenda batebugu bakore favor gete omaka webirogo nepeje yakana sobwango ni muligeretenga Raila dismisses Ruto plan to have him sanctioned ayinto yaligerelia asepeji osase gazeti ya The Standard boygo Dr. William Ruto otebirie ababegu osaba ibi bali betu ko babwata chibunduki akobatenga surrender your firearms Ruto tells herders banyale ko babago surrender chibunduki tindo chinga gose umorobuli yo very successful no nyabanya nyimbo ne byombe au bira sensemeli ya North Rift wikabono bunduki njira asangirirwa usenchirera ni wa asenchira yo bwikirano bona na litoroche bagendrete ko ewo bagenda tugusagana kabisa atingo manyangira kwanira sa yokurinda yumanchu muligereria na rasepeje gatano egazeti ya The Daily Nation biya sana mwanju monire kardana to kwanira yikero sara komboningira rwegerangera kyaye opusagana mbanda tata semera kini ekera banyanyimba bachirase egendo bakore tanga no save obogi mabumonte kera kwekera ali mete mbago ja guiturira bandu masasi mako mayangu mubegu wikabane no nekero investigate attack ya bete mwaroje wikabane rescue mission mbago da masazi mbago mamubegu ningo anabo meteri tukena bonyo na investigate mba konyete mubegu age koro monta gasoka kende kita they are there to go rescue kwa one mangana enda te bandit bon mete ali mba mete eroko ninge bandit ninge ekero to arnese ya America ya go said right ijikoro kina bamanya nanga kibako check abanda base bali indi to rakini abantu bara sirio bogima abantu bara sirio bogima rakini to bolto to na serikali gente kento kibeka siasa to beka siasa to ite bara sirio bogima mbia mana sana mwancho muligereria tunashukuru kurenda sense tuenda sense mimi ndi studio to kwirina atwende dokora mwa dokora nsema ya magazeti katoka ndo magani tukikora gense ya news to kwana mange iguru ya siasa na maganda to moja kara tuchikwana se ward ya ibeno Steve ali kana roja sister mambia boni gato maje ko mubwadia ikiara nere oto deina ngakia ko merobelia ngakia gendere na ba to deina ne account ngakia roje kibasa de baina ndi goto te aviari ikora gense ya news toska ene ndi Steve wanzo Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Eneo
omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi kuira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manyea na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyubo wetani myake 20 insejumu na gitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babuate nigo bari n'obumanyi bonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukorie Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke imeji county ya Nyamira ritukorie Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel imeyomuchie Kisii rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel asumu chokeroka rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel imeyomu Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha county ya Migori rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asobobwenia bwegenire. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bw'ebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college yeye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na ArchiCAD. Nkwegelia bari boigo QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo Information Communication Technology nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake omutinyo January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabuate intake ya IC3 kire Jumatatu. Okwerikia nigoganirie result slip ya KCSE ekeba
Ekipande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza, Nirongoria Gatato. Nechi sagichinde injiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo nigobago toka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere isato, isane noti, isano na imwe noti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi mkuru wa barabo korali ao asamangana ya maiso na kooni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigobare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miyobono mwanju muri Ndizi bekotora sense miri ndi studio na turanire keke tuzogote ibono tukora magaseti yetu kurare tusome ibere isato tuzoturania SMS yine katokanya tomugani witu kikoragense ya manenus amagani tungo swara assistant to chake amangana ye mchadro witu katojigurire wodi ye ibeno karongorire beja katana kabere ni bono kena bono jigari jabanyene of private vehicles ni bono jira jikokora inspection boyo jiji korigere ligo sigwe certificate ya road certificate yongolana n'ikyombegeri kia NTSA ekyombegeri kia NTSA na kyo kia Rural Road kia National Transport and Safety Authority na kia kwanire amangana yo na kyo chikuriri amangana yo na gotebiri mbye mono mwachumurire karondo jena abantu county 8 ni gono chabe kirwe osijanya chikuriru na chikabwa to burwere bwa mareri birengo bya mareri karabono chigo chikorigererwa nga ke vaccine ya mareri go chikorigererwa gose chigo conduct mass mareri vaccine yego chigo chaka gose kyombekeri ke World Health Organization kya nyare ke go teuna arakanero na bono oburwere bwa mareri bora chikobeke goserio ojia sense keroburiru bwakinde kabisa yange chikaunti chigo chikorira mangara faction ingamana figa Busia Bungoma Kakamega Siaya Migori Homa Bay Kisumu yego chigo chaka wiki egocha se weekend yero motienyi oga tatu bono ase ensemeri ya Mombasa Mandera nigo bono chi hoteli janyale chiko igorwa anonye ebirengo bya oburwire bw'Elisabeso yarakana nigo bogendete kwene kiwasense Elisabeso meten korera na bwendete kwene ndwara se county ya Bomet abantu bane na Mandera abantu bane mbabe kwa animba tangwa nyagitali basitungo county ya Mandera county ya Mandera basitungo lakini county ya Bomet mba nyagitali yakardwaro jena omosisi bua mangana yobo chenwa se county ya Bomet kaotena bono babikire mirobeli kwenda kina kiburiro bwo botarande asense meyo ya Bomet ibane nigo babekiru byara kubwatikana no koiba amariogo kurwa senyagitari ya Muranga level 5
ekarabono abo ba gati yabo nigo bale abanyagitari gati yabo bali bakora emeremo ya bakora emeremo asinyagitari ya Murang'a karanya bakubwatu botuko bo kiera Friday gose ichuma abonekera mugabana bwe county ya Murang'a rwegure dindi na ndabwensi ojigotowekana akagokoro boibyo bo nigo bona arachi kobwatwa nanda rirwe tambukero egetindi bono ti farmers nigo bono banyarire bakoboria demands chinyi ku directors igoro ya mangana regulations atakira bekwe elinde aligereriwe na kechae ose birengo bicha bikurigererwa sense ya Kenya indo jina ragenda ko basika sedi ya te standard nindo jina ngaki saving credit chigenda ko kwana igoro ya mangana hasra fund ase ense ya Kenya ayundo jina ramurekere oborito asika sedi ya te standard karango asara kegonera rakwana igoro yali araseka senti ya the nation ekiagera njendo jina kurwase sema yane na koriro mbia mono sana ase gazeti ya The Daily Nation ndo chenga nengane liarenge exposed igoro ya bagavana bona babwate embwa yogo spend chibesa senchira etabwenerati inyora abagavana ba nigo ba requested chibesa omote nyoga 5 na kabere tarike ya 2022 kwa January chitarike 30 ya 2023 gatiga batumikire chibese cha senchera etabwenerati chi county nechi nyinge chimurikeire chiri chigotumeka chibesa senchera etabwenerati ayonkorengana na obotuki gose report korwa se controller of budget omusubati Margaret Nyakango na kioro chigwikira bono iga chibesa chitarabwato kirogo cha chi county nonye babwate amadeni kurumutenyo oikomi omwako 2022 ikabono kurende county ya Kisii ndo chenganere tangaine igoro kabwatu ne county ya Meru, Lamu, Machakos, Migori, Nakuru, Kiambu, Kitui, Bungoma, Makueni, Elgeyo Marakwet gati echi county chinyinge echi chibwatu botutukanu botumeki wechi besecho pejende ne marketing early control of new malaria vector critical expert ones bono chengo borore bwa malaria agosogo tango borore obwo bono nige kare critical ekiagera umbunero roro ya chire asense ya Kenya elitwa batebya eyo ego style chi condition chonsi nyora chumbu asanara gosenga kinero roro chumbu chiaka chire mono ose malere kwa nyorere egesara kulende bono iga nonyeno murakera buno chense omete chumbu umbu eyo enkungu anovelous defense twanyirogete nige kare kogenda mono bono nende yarure chinsema cha aban bono nige gocha chinsema cha rulo nigo bono mwanchu muligele malaria ni chikobo bokongu gutanga kulende molikiwe gazeti naba experts nigo bakuwaninga abantu babwate amachikali yo gutanga uburwire bwa malaria korara inse ya neti go spray gorosio mucho orabe bono linde nebage go style andonsi ekaro gwakorire goro chinga iyo merobelemi yakwabekire gutanga uburwire bwa malaria pejende ne molekere ngana kibono disaster looms as key rivers dry up across the country chindo chinyinge ntwabatebi nigo chigenderete kuoma asenchira yobo ikirano kigima ose achindoche nigo chikale kuoma mono gati yabo chindoche bune wazonyiro ntobwate chindoche mutotakwel gati chindoche chinyinge mono chire asensemo ya Rift Valley echuchi gokonya abantu konya kulinde bona sengecho murakero mutinde kiangazi nigo chindoche chinyinge cyanyareko bachikoma ekera abantu abange bono batabwati amacha mayajo gotumeka world's oldest stone tools found at Homa Bay site orochenga aligena oldest yani alire miaka menge kabisa nigo liatokire ase ensema ya Homa Bay site nabo gwesomera ororenge yena kieli ntul kieye yatokire ase enseme ya Homa Bay ayo ni garasepedia komina kabere gazeti ya the Daily Nation bya kabisa majumule karango gore na sikasi de stana ninkore elialikire yense nerina
amajibo matanga ni kurwa senze ya Nigeria ni gakagire gojigosokiwa ekere kimirane kiga tindi yechikora kiene gatikwa sense meyo ya Nigeria rosara gojikwenda gotorira sense meri ya enyegitari nande ya mabu na gothina goikango tebiara ria gosika siti ya taifa leo karongo korira gaseti ya taifa leo asiri tukorera ni geri kirna Ruto awatetea mawasiri watalii aba wasiri bali bakarunya gutara go jinsi jisiko bono rende Ruto ni gaba igereire mashamba yaliyorara kutaliwa bono ni ga mashanjinyo mari idol bono ni ga gotumekwa ushoga bakalika mahakama sasa yaona moto mahakama ni gobono ya jagikoro libera litindi ayabone karo go chukwanjana nanda magna ushoga na rende bana basaja bagende basubati bagende bakore nyuomo magavana wabia adui wa ustawi City hayaji Arsenal wabumwe yani rende Manchester City ni kare kominyo kya Arsenal tiriko Arsenal libagalio kweyana yuna rara se gaseti ya taifa ndio mete Kongo sana je kobeke mtobia wane Kongo sana yuna arona airobo litasi gaseti ya taifa leo gokorera amangane county Kapedo where banditry and death gang rule ona yabeire shamba la vita manchu muligeria nyorere gazeti wesomere asobwikirano producer gontebinga igorabo bekire advert ya Busongo Hospital norochegabo nechongati yechi gosengati yobokoreri nyagitari yekorwa asenchira yoboikirano igobokoreri no bonge kubwatuka kurende obungati ya chire korugabo norocha mangana yokomanwa surgery nero physiotherapy nera gabo mangana ya maiso ne maino eye and dental maternity services ntwagotebinga nero ayebirango bigoroke gima full body check up nero rorase chiro bekirano dialysis ngokora bale endoscopy pediatric amangana ya boroire bwa abana gynecology mama chinjira chego se reproductive system asaba subati mbabwate experts ultrasound and x-ray ngokora bale orthopedic ngorubaro bakorali obolap services wanatoa na emergency services ayongati yabokorali bakorwa asenyagitari ya Busongo weigo asamange bakire esimi wetrase namba enoti eyemo kianda isano nemo inye isano na ibere isano nemo 0743 444 900 na woko bakira egero nyora mange boigo Busongo care and kiwa nambara bonko rubale full body check up on civil servants babwate kadi ya NHIF chemotherapy ine chigo chako mutinyole bosyo ejichinde orthopedic clinics mbako ngo chakachire tariki ya mune chitariki ibero mutinyo gatatu na daktari mukaya chinga kicha hypertension and diabetic clinic chirachiche ikomo chitariki 22 na chitariki 23 mutinyo kabere igobana eyo ya era eyero on the way orthopedic tariki ya mune chitariki ibero mutinyo gatatu na Dr. Mukaya n'abakorera ba serikali NHIF ngogara miere na chemotherapy services ngo chakira umutenyi uri busyo bya kabisa mono genda nyorero bubweni asinyagitari ya Busonge utoka somo cyo Busongo wono kindoje na ke sara ka debiro ya bajenu ngiti yango ebese urajire nyagitari ga nyorero bubweni bwao maite bonto kwa nyagitari busanaro na beno yoda ko bwate kadi NHIF lakini abo maite bigi okwira mpaka ali kosigari okobogori turi ko nyene NHIF wono ikango urwenyi kurwase studio gaiga 10,000 kyogora ngo 10,000 asemambi yaboniga mne producer bekirabu okwenda sense mediba na mpesa business number 888090 karo kwali kireigo bono rende business number 888090 account name Ndizi NDIZI amount bekemia karo kwa bekire mia yamo ebinde negene siri yao bono beka send karo wa send o chintura jingo gobeka okobo najira kwirire ko mubwi asemambi yaboni toko 10,000 ujire Busongo nyagitare na ko wete birukunyo bobe bona tumie mi yao konyo 10,000 asemambi yabone une produce begetigo inere procedure kwenda ngora monta dali kwa ireri ngora otome asemambi yaboni biamana sana mugaka matembe chegesoro ben agoteba madukani jijini Kisii niko ndani MC Bajela 003 abegete bandera ya Manchester United agoteba in makwali mochokoro mora nyaliansa nere korwa obwali
junction bomali babonchali nonde meyo morobele go ikomo elio Sa Nelson Ombui agoteba maiga ayo twayancheranira asante sana. Elvin mamake Sheila agoteba good morning, have a lovely week akwiranira Vansi Kerry. Olentiti Boniface Ondari korachinsa makiori nana Ondari ogakemora morara ogake Mary Nyaboke Benson Ondari Kevin Okech na Nyakundi na Damaris Magale baso imeyomoro Teresa Kemtoko rwachinsa mocha Murang'a County agoteba nonde imelabani onami korachinsa mocha Minneapolis Minnesota agoteba good morning from this side kwamboka bosibo agoteba morning Fancy Kerry tuko pamoja kinyi Dismas mbia mono sana of course nera agoteba kabaridi kamezidi hapa kabaridi ni mzuri hiyo ni ishara ya mvua buya kabisa moja mwiti ansoma SMS bire anene igoro yege to akobori seri bodi to akobori nanga kiro je musani mravadi agorete mukayo bisbono nende serikali igorete tiga tokwan ingoto mashimi wojire Steve Alika ko ndani ya mchengo ngoja tore tokwana mangana aibeno ne county ngima Brian Sagina na hiyo story ya Mudavadi kufungulia bibi office ni kama kuchengea your wife bedroom yake which I don't support. Ngobono yutari kwanjira. Dide nyaboka wote serikali ya Kenya Kwanza asigotoira kumbe ni bottom up. Wana kilo mondo tigaro serimo kae office. Yiridia nyaboke nara wote na chitanga nchiba gora Nyamira tukogo ika situria mjoki no ndime yomorobelio mpaka engoli chusho mukaya wote na serikali kia tonyarire tiga era konya abantu uchumira nense kubwa kobekera abakungu chiobis bia mana sana mwanchu murigereria mashimi wetu ikire ase studio tiga togenda sense moende ye studio SMS cha uchonsi pe mto Brighton na chirigereria sege kekerebosio kunenda bona tiga toko iruke go ikase ward ya ibeno toke manyali bali chache county ya Kisii egere tusange amange tobese go suka ya nero Ndizi TV obwansu bomosi Ndizi TV, obwansu bomogusi.